3 makanan paling nikmat di anime Campfire Cooking in Another World. Nah, mumpung lagi bulan puasa, paling enak kita review-review masakan paling nikmat yang pernah dimasak Mukouda. Pertama, di episode 10, waktu party Mukouda selesai membantai Bloody Horn Bull. Di situ Mukouda masak daging kualitas tinggi itu jadi steak. Menurut gua, ini salah satu yang paling nikmat karena detail animasinya gila banget. Dari daging mentah, kena panas di pan, sampai steaknya matang sempurna. Visualnya benar-benar bikin lapar. Kedua, di episode 13, kalian pasti ingat waktu Mukouda ditawarin daging laba-laba sama Rodolph. Tapi pas dimasak, tampilannya malah mirip banget kayak kepiting. Detail serat dan teksturnya persis banget. Apalagi waktu Mukouda masak banyak hidangan buat nyambut Dora-chan. Ketiga, daging Earth Dragon di episode 15. Coba perhatiin pas pertama kali dagingnya dibuka. Marblingnya detail banget. Buat yang belum tahu, marbling itu lemak di sela-sela daging yang bikin rasa makin gurih dan juicy. Kebayang nggak sih pas dimasak? Fix lembut, juicy, dan meleleh di mulut. Nah, itu dia top 3 makanan paling nikmat menurut gua. Kalau menurut kalian, makanan apa yang paling enak di series ini, guys?